Rozdział drugi. Dzień był bardzo cudny, prawdziwie latowy. Może szła dziesiąta rano, bo już słońce wisiało w pół drogi między wschodem a południem, i wynosiło się coraz bardziej palące. Jej lipeckie dzwony, ile ich jeno było, zadzwoniły rozgłośniej ze wszystkiej mocy. A ten, co go przezywali pietrem, huczał najgłośniej i śpiewał całym gardzielem, jak kiedy to chłopź dziepko napity drogą idzie, kolebie się ze strony na stronę i zawodzący całemu światu radoście swoje grubachnym głosem powieda. Zaś drugi, nieco pomniejszy. O którym Jambruz rozpowiadał, że go chrzcili na Pawła, wydzierał się też nie ja a jeno żarliwiej wturował, wysoką nutę brał, przeciągał górnie, a czystym głosem zawodził i kiedy się zapamiętał, tak dzwonił, jakoby ta dziewka po niektóra, kiej ją rozeprze kochanie, lebo ten dzień zwie że w pola leci, skroś zbóż się przebiera i śpiewa, że wszystkiego serca wiatrom, polom, niebuja. Jasnemu i swojej duszy weselnej. A na trzeciego sygnaturka jako ten ptaszek świergoliła, na darmo chcąc tamte prześpiewać. Nie mogła jednak, chociaż jazgotała siekającym prędkim głosem, kiedy to dziecińskie sprzeciwy, że już dzwoniły czyniąc galantą kapelę, bo to i bas pobękiwał, i zawodziły skrzypicze, i ten bębenek z brzękadłami drgał wesoło, i rżnęły wraz od ucha uroczyście, a rozgłośnie. Na odpust ci one tak radośnie zwoływały, boć to był dzień świętego Piotra i Pawła, zawdy w lipcach uroczyście obchodzony. A czas się też był zrobił wybrany, cichy i wielce słoneczny na galantą spiekę się miało. Ale mimo to już od samego świtania na placu przed kościołem handlarze zaczęli stawiać budy przeróżne, a kramy, a stoły płóciennymi dachami nakryte, zaś skoro dzwony zabimbały, skoro i głos radosny rozlał się po świecie, to i pokrótce na wyschniętych drogach i w tumanach kurzawy jeły coraz częściej turkotać wozy, a i piesi też gęsto ciągnęli, że jak jeno było sięgnąć okiem na wszystkie strony. Po drogach, ścieżkami, na miedzach czerwieniły się kobiece przyodziewy i bielały rozwiane kapoty. Ciągnęli rzędami, podobnie jak i te gęsi, mieniąc się jeno w upalej wśród zbóż zielonych. Słońce niesło się wyżej, a wyżej, i płynęło, jak i ptak złocisty po modrym, czystym niebie, jarząc się coraz bardziej i nagrzewając tak szczodrze, że już powietrze trzęsło się nad polami. Jeszcze ta niekaj od łąk chłód luby powiał i zakolebał bielejącymi żytami, jeszcze owsy zachrzęściły cichutko i potrzęsły się młode pszeniczne kłosy, zaś rozkwitłe lny spłynęły rozniebieszczoną strugą kiej wody, ale już zwolna grążyło się wszystko w słonecznym wrzątku. I cichość, he radosny ci to był dzień. I prawdziwie odpustowy, dzwony bimbały długo, i te głosy jękliwe leciały we świat tak rozgłośnie, aż chwiały się źdźbła, aż płoszyły się ptaki, ale spiżowe serca biły wciąż, biły miarowo, mocno i górnie, wynosząc się ku słońcu tą przejmującą pieśnią i wołaniem. Zmiłuj się, zmiłuj Zmiłuj, zmiłuj, matko, przenośnięta, matko, matko, i ja proszę, ja, ja, ja. Śpiewały serdecznie, obwołując zarazem uroczyste święto. Jakoż i czuło się w powietrzu święty dzień odpustowy. Święto było po chatach przystrojonych zielenią, w dalach przebłyskujących kieby zapalonymi świecami, w radosnych głosach i w tym cosik, czego nie wypowiedzieć, a co się unosiło nad polami, rozpierając serca lubą cichością i weselem. A naród? Śpieszył tłumnie na owe święto? I walił ze wszystkich stron. Kłęby kurzawy toczyły się nieustannie nad wszystkimi drogami, turkotały wozy, rżały konie, leciały głosy przeróżne, wiązały się głośne rozmowy, czasem ktośik wychylał się z półkoszków i krzykał do pieszych, gdzie znowu śpieszył zapóźniony dziad, jękliwie przyśpiewując, a po wozach niektórych szeptano pacierze, pozierając dokoła z niemym podziwem, gdyż ziemia stojała przystrojona kieby na te gody weselne. Cała we kwiatach i zieleni, i cała w ptasich śpiewaniach, w chrzęstach zbóż i brzęku pszczół, a taka cudna, nieobjęta, weselna i przenajświętsza w onej mocy, żywiącej, że piersi zapierało. Drzewa po miezach stojały, kiedy na stróży, zapatrzone w słońce, a dołem, jak okiem sięgnąć, leżały pola zielone szumiące, jak wody wzburzone i jak wody przewalały się niekiedy ze strony na stronę, bijąc o wszystkie drogi, miedze i rowy. Co migotały kiedy te wstęgi, kwietne szczodrze przeplecione puszystą bielą, żółtością i fioletem. Kwitnęły już bowiem owe ostróżki przeróżne, kwitnęły powoje patrzące z żytnich gąszczów przytajonymi pachnącymi oczami, kwitnęły modraki, miejscami kaździebko wymiękło tak gęsto, jakby tam niebo się kładło. Kwitnęły wyczki całymi kępami, a one jaskry, a mlecze, i krwawe osty, a ognichy i koniczyny, a stokrotki, a rumianki, i dzikia tysiąc inszych, o których jeno sam Jezus pamięta, bo ciemu tylko kwitną i tak pachną, że prosto, czat bił od by w kościele, gdy jegomość okaza sakramenta. Ten i ów pociągał nosem z lubością, a konia batem okładał i pośpieszał, gdyż słońce prażyło coraz ogniściej, jaże śpik morzył, że już nie jeden srodze ubem kiwał. To i pokrótce, lipce napełniły się narodem powręby. Jechali bowiem i jechali bez przestanku, że już wszędy na drogach, dokoła stawu, pod płotami, w podwórzach, I kajeno jeno było można zachwycić nieco cienia, ustawiały się wozy i wyprzęgano konie, bo na placu przed kościołem była już taka gęstwa i tak wóz stojał przy wozie, że ledwie się przycisnął. Lipce prosto ginęły w tej nawale ludzi wozów i koni. Rwetes też był coraz większy. Gwary i krzyki podnosiły się nad całą wsią. Naród szumiał kiej bur rozkolebany. Kobiety obsiadły staw moczyć nogi, wzuwać trzewiki, a ogarniać się przystojnie do kościoła. Chłopi rajcowali kupami zmawiając się ze sąsiady. Zaździełuchy i chłopaki cisnęły się łakomie do kramów i but, a głównie do Katarynki grającej, na której jakiś zwierz zamorski, czerwono przystrojony i spyska, podobny do starego Miemca, czynił takie pocieszne skoki a figle, ja że się za boki brali ze śmiechu. Katarynka przygrywała za wzięcie i na taką nutę, jaże że nie jednemu kulasy drgały, a jakby do wtoru i dziady usadowieni we dwa rzędy, od kruchty do placu, jeły wyciągać swoje pieśni proszalne. Zaś w samych wrotniach cmentarza siedział ślepy, tłusty dziad, co go to zawdy pies prowadził, śpiewał najżarliwiej, najcieniej wyciągał. Ale skoro jeno zasygnowali sumę, naród porzucił zabawy, Jakiej wezbrany potok lunął do kościoła i tak go napchał, jaże zebra trzeszczały. Cięgiem jeszcze przybywali nowi, gniotąc się, nawet swarząc, ale większość musiała ostać na dworze, tuląc się pod mury i drzewa.